tervist , tänavu küsitlus , mis on mikrokraad ? Minikraad . Pole õrna aimugi ausalt öeldes . äkki mingisugune hästi pisike mõõtühik või ? esimest korda elus kuulan sellist sõna . mis see on siis ? õpe , mille sa saad läbida . ja sa saad mingist valdkonnast mingi väikese teadmise . selline aastane õpe jah . mikrokraad , lühikene õpe mingi konkreetse asja siis valdkonna tundmiseks .